Halo Bunda, aku mau sharing nih. Saat si kecil mulai batuk dan pilek, jangan panik dulu ya. Cobain sirup herbal laserin madu seperti anak-anakku. Sirup herbal yang efektif meredakan batuk, melegakan tenggorokan, serta meredakan mual, muntah, dan perut kembung untuk si kecil. Mumpung banyak promo, yuk check out dari keranjang oren saya ya Bunda. Terima kasih.